بسم الله الرحمن الرحيم. 425-нчи гьадис. Аллагьны рагьмусуну гьакъындан. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كنا قعودا مع رسول الله. Аби Гьурайрат, Аллагь рази болгъур, айта: биз олтургъан эдик Аллагьны элчиси булан, саллаллагьу алайгьи ва саллам. معنا أبو بكر وعمر رضي الله عنهما. Бизин булан бар эди Абубакар да, Умар да, дагъы да тогъузгъа чакъы адам дей, уьчден тогъузгъа ерли, шо арада адамлар бар эдик дей. فقام رسول الله, Аллагьны элчиси турду, саллаллагьу алайгьи ва саллам, من بين أظهرنا, ай, бизин арабыздан. فأبطأ علينا, туруп, яни гетди деген маъна. Ва бираз геч къалды дей. Ай, гетип геч къалды. فخشينا أن يقتطع دوننا. А биз къоркъдукъ дей, огъар бир зарал болуп къалдымы экен, яда бир капир алдына чыгъып. ففزعنا. ففزعنا деп айта, къоркъгъанда дагъы да бек юрегибиз гьалак болду. فقمنا, турдукъ излемеге, къайда экен. فكنت أول من فزع. Аби Гьурайрат айта: мен биринчи адам эдим дей, я гьалак болуп излеме тургъан. فخرجت أبتغي رسول الله, чыкъдым излей туруп Аллагьны элчисин, саллаллагьу алайгьи ва саллам. حتى أتيت حائطا للأنصار. Мадина агьлулар, ансарлар, Мадинада болгъан зат бу. Бир забор бар, там бар. Шонда етишдим дей. Дагъы бу гьадис узун гьадис. Ёлукъгъан гьасили Пайхаммаргъа, саллаллагьу алайгьи ва саллам, бугъар айтма да айтгъан: اذهب, бар деген. فمن لقيت وراء هذا الحائط, шу тамны артында ким бар буса, يشهد أن لا إله إلا الله, иман шагьадат гелтиреген, مستيقنا بها قلبه, юрегине токъташып, ай, Аллагь бир, Аллагь бир, шеклик ёкъ. فبشره بالجنة. Шуну айтагъан адамгъа сююнч бер женнет булан деди. Маънасына гелейик. أفاد الحديث, пайда бере бу гьадис. Герти иман женнетге гийире адамны. Яда Аллагьу Таала туп-турадан гийирип къоюп бола, башдан бир де жагьаннамгъа гийирмей, гечип бар затын. Яда буса гюнагьларына гёре Аллагьны ихтиярына жагьаннамгъа гийирип, сонг гийире. Гьали къара, дагъы да бу гьадисден пайда. Сююнч бермек яхшы хабар булан динибизде бар зат. Англашылдымы? Масалан, гьажгъа ёллар бегилген эди, ёллар ачылды. Эй халкъ, жамаат, алгьамдулиллагь, Аллагьу акбар, гьажгъа ёллар ачылды. Эй халкъ, машааллагь, алгьамдулиллагь, межит ишлеме ихтияр берди. Муна шолай яхшы зат булан, шу асгьабагъа Пайхаммар айтды чы, бар, сююнч бер деди. Пайхаммар оьзю айтып да бола эди чи. Муну йиберди сююнч хабарны алдырлыкъ этип яймагъа. Бу гьадисден англашылмай, адам гьали гече дегенде ла илагьа иллаллагьны айтгъанда, къалгъан зат не этсек де ярай, гюнагь этип турайыкъ деген зат бир заманда да англашылмай. Жагьаннамгъа секундгъа гирсенг, бир гюнагьынг саялы секундгъа гирсенг, о сагъа таман. Жагьаннамдан оюн масхара тюгюл. Сагъа къайда гарантия? Аллагьу Таала сюйсе деп айта чы. Сюйсе прямой гийире, сюйсе жагьаннамгъа гийирип. А сен жагьаннамгъа гирегенинден болуп къаласандыр да, Аллагь сакъласын. Аллагьны шолай иши, яхшы этген адамгъа яхшы эте, яман этген адамдан гечме сюе, тавба этсе. Ондан мурат, Аллагьу Таала инсанланы малайиклер этип яратмады, гюнагь этмей кюйде. Ай, малайиклени этди чи Аллагьу Таала. Бир де гюнагь этмей олар. Сюйсе олай яратып да бола чы бизин. Бизин Аллагь яратды табиатыбыз булан, гьавасына табиъ болагъан хасият бар инсанда. Сонг инсангъа борч этди, гьавасындан болгъан чакъы сакъ болсун. Я билмей гетип къалса, тавба этсин шо сынавгъа тюшген сонг. Эгер шо тавба этме бажарса, Аллагьу Таала шону гьакъын артыкъ этип берир. Эгер хата этсе, тавба ону алдында. فأراد المصطفى, бизин бийибиз саллаллагьу алайгьи ва саллам сюйдю англатмагъа бизге, эгер биз яратылгъан болгъан бусакъ малайиклер йимик, Аллагьу Таала, бакъ, малайиклер бар эди чи, бизин де къайтарып малайиклеге ошатып яратмакъда не маъна бар? Тюгюлмю? Аллагьу Таала къайсы бирдагъы башгъа халкъны яратар эди. يتجلى عليهم. Аллагьу Таала оьзю олагъа оьзюню сыйлылыгъын гёрсете, оьзюню янында бар гьикмат булан. Гьикмат — Аллагь билеген яшыртгъын маъналар. Аллагьу Таала гече гечмеклигин гёрсетмеге сюе. Аллагь гечсин барыбыздан да, я Аллагь. Аллагь оьзюню рагьмусундан умут уздурмасын, рагьмусундан айырмасын. Женнетлерде, Фирдавсул Аълада герти къуллардан болуп табулмагъа насип этсин, я Аллагь. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.